အခုလာ ငါတို့ဆီ ဝေး။ အခုလာ လာ လာ။ ဝေး လာ အခုလာ။ မော်လာလေ ဝေး။ ဝေး အခုလာ ဝေး။ မော်လာ ဝေး လာ ဝေး။ Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one, Menyu Media Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot ot raikké buli ore. Cúkuriya bout, añár Maulana sáb tara, mastor sáb tara, media báiyain, koumor mutaalek, koumor halotor mutaalek hotábatta hoiyé, Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair do báiyain. Yar baade yián tukkán RFA Borma zubanor mediar hóbor. RFA Borma zubanor media hoó de íba hon media onora hoi faro. Íba honó Rohingyar bua media no. Íba uggwá beci dhoóñr media, namdar media. Misá hotá hoó de ín ítara no hoó. Hotá buijjó né, foila cúru. Te yián eçé hóboror tarík mozin zana zadde goto giyói de Junar 11 taríkor hóbor. Tokriban, tokriban yar age onora fúinno de endilla óibo. Te thaim loiyóre añí de asé, yián tula foijjé de kiyólla. Ehón soledde hálator uore adde eçé Amerikaye zennúa gorí aiyér, iínor mutaallik tura mura añí akéritte kissú buzái diyum. Age eçé ki hoiyé de na, añí onorare baiththá gorí hotá buzái di. Hotá beci hoiyé, baiththá gorí hotá buzái di. Foila cúrur maze hoódde hondilla, Rohingya koumore zulum goijjé de, genocide goijjé de, híinor bodola loibálla buli, híinor action loibálla buliyóre uggwá komiti banaiyóre, zibar nam CAPF hoiyóre, CAPF. Ibá Amerikar de asé Texas cóoror maze, yani dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol asé de, ítara de asé, miliyóre de asé, Amerikar ókkol maze de asé, yián dorhás goríbolla buli ekkán, mani ítara step loiyé. Te yián de asé, loiyé de hondilla, Rohingya koumore zulum goijjé de, íinor bodola loibolla buli, zendilla torika loiyóre de asé, gorá fore hín gorí zaibolla buli, foila cúrur maze uggwá bajet. Uggwá bajet banaibó, íbar maze mace hodún hodún dholar boribo de, iín bosóre hodún, mace hodún, iín óre kemeng roiye añí de asé, edún lamba no zai. Te edún odún thiañ íbar maze boribo. Yián hín de asé Rohingyar mosola yiánor maze, hás Rohingyar mosola yiánolla. Hás Rohingyar mosola yiánolla hál goríbolla. Zeçé zeçé estemal gorá fore, zendilla zendilla gorí estemal gorá fore hoó de, héndilla gorí estemal goríyóre ítara gorí zaibolla. E komiti íba banai de, CAPF hoiyóre banai, ítara de asé yián Amerikar outlook maze yián tuli diyé. Cábolla yián tuli diyé. Te Amerikar outlook maze hotá yián de asé fas goijjé. Amerikar outlook ottu ítara outlook maze tuli dibo. Outlook maze tuli diyóre, eçé, outlook ottu fas óiyore de asé, ítara zibá kaida kanun banaiyé, e mozin taza gorí zaibo ítara. Zonne hás gorí Rohingyar mosola yián goríbolla íba komiti íba banaiyé de. Te íba banaiyé de héçe aró hoódde hondilla, zedukkún de asé siyasotor paáñr maze ham gorédde asé, ítara bekkún miliyóre, fura duniyar de asé bekkún miliyóre, ítarar mote ham gorí zaibolla dawot diyé. Ziyán de asé singan bair goijjé yiánor maze hoódde. Te eçé aró Rohingyar murubbi ókkol zará asé, baáre ham gorér, ítararó furafuri íbar maze sáñt asé. Buijjó né, añí yar age fúinni, hotá yián añárar Ucci Omon sábor zubanottú fúinni. Ucci Omon sábe nize baze hoiyé, endilla uggwá añí eçé Amerikar maze, mani, ham gorír, ziyán hás Amerika, mani, Rohingya loi budi. Rohingyar ham no gorí no faribó ítara. Duniyaiye hámaká Rohingyar ham gorí za foribó de endilla ekkán ham gorí aiyé. Yián añí añárar Ucci Omon sábor zubanottú fúinni. Buijjó né? Te ítara ham gorér bútore bútore añí tolla hámica hoói de, zará hók adde halal sáñte ham gorér, ítara Rohingyar mutalek ham gorér, Rohingya koumor hókor mutalek ham gorér. Hámica añí awaz di de, hotá iín hoói de. Aijja muúntu aníyore kúli hoói de onorare. Buijjó né? Lekin añárattú ekkán ala gom no lade. Koume zibáre sobut gorér moidanot, híbare kiyólla ítara sobut no goré, yiánolla añárattú gom no lade. Hotá buzón né? Te yián añí nize hoóir. Yián tarattú gom no laile yián maze hát no don accíl. Lekin ítara yián híbare dóri mare de, yián añárattú gom no lage. Añáttu nize gom no lage. Buijjó né? Añáttu yián ekkán gom no lage bana. Lekin ítara ham gorédde híinor sobut iín. Ítara uddá mili zuliyóre yián ham yián goijjé hoódde. Te eçé yiánor mutalek zodi aró hoó foredde óile, edda hottú Sinaye de asé Bormare hátot loi Bangladec foijjonto góli giyé. Añí yar age yó hoóilam. Ar edda hottú Raciyaye militari hókumot loi mili Naypyidaw maze de asé militari training der. Noiya noiya de asé teknolojir de asé, te samana ókkol ín keéngorí estemal goré, drone óite loiyóre, mizail óite loiyóre, endilla defense system zedún asé, mizail wagera asé, ín keéngorí estemal goríbo. Ín bekkún training lodde hattú, Raciyattú, one Min Aung Hlaing, Naypyidaw maze. Ar edda hottú Sinai de asé, eçé, Borma óite háimi online óite át loi Bangladecót goillé goi. Bangladecór maze dehór Sinai ki ki gorí der. Muhim ki aró ki ki gorí dibolla, dehór inde dulamma no zair. Ar dhátu Raciya de asé, uraniumor de asé, factory gulli Bangladecót, buijjó né? Toi edda hottú, Sina Raciya guli ere de asé, Bormare háiyore Bangladec hone goille goi. Tóile Amerika, hé, matá utai diye mane yó. Te Amerikar ekkán zenan moksod accíl, yián hásil gorí fella buli ere Amerikaye Vietnamor lorai óite cúru gorí. Buijjó né? Anti Taiwan óite cúru gorí. Bout mane plan gorí saiyé Amerikaye. Bout kucíc gorí saiyé. Ín de asé Sinare honó dhátu asé, Amerika goli ore de asé geñi sibi dolla rasta no fa. Buijjó né? Ín gorí aite aite de asé, border gorí de asé Ukraine loi ere bazi giyé goi, Ukraine loi Raciya loi, hénti bazi giyé goi. Yián dhoóñr giyé mamela. Ar dhátu Rohingyar masala yián gorí aite aite, edda hottú enti dehór, ei Ciya ókkol loi de asé bazi giyé Amerika loi. Buijjó né, ei masala yián dhoóñr giyé goi. Te Rohingyar masala, yián to de asé ficcá fori accíl de. Te Amerikaye foila cúru loi de át diye ere. Hé, ze tarikor maze, Cox's Bazaror maze, Amerikar de asé, military de asé, Teidang Gong ókkol, Cox's Bazaror maze aiyóre, Mog bagir fúañti Arkanor maze gúri ail de, deikkó onora. Yíaloti yián bitará gúri ail de. Ar dhátu duniyar zeçé criminal court or maze Rohingyar masala soler. Héttu Rohingyar genocide goijjé en hoiyóre elan goríbar agottú Rohingya, iya, Amerikaye elan gorí di. Amerikar foreign minister onora deikkó. Rohingyar genocide goijjé en hoiyóre, en elan goijjé de ekkán moksod loi. Kiyólla? Rohingyar masala yián loiyóre dekédde Amerika hámaká Arkanot guli faille Sinare geñi sibolla buli, dibolla buli ekkán beci dhoóñr mouka. Ar honó dhátu no fare. Vietnamor lorai insi so. 10, 12 bosór, 14 bosór, 20 bosór lorai gorí to dá foijjé. Ar dhátu Sinar inti, ya, Taiwanor inti bout gorí saiyé Amerikaye. Aijjó foijjonto kessú gorí no fare. Sinaye hómki diyat, dómki diyat asé. Toi e masala dekédde, Rohingyar masala yián Amerikalla buliyóre Sinare geñi sibi dibolla ekkán sabi. Añí yar age hoilam ekkán sabi. Tóile añár zana mozin, buza mozin. Masala yián Amerika sára Rohingyar masala yián hál zeddúr hál ówa foré eddúr hál no óibo. Min Aung Hlaing Sinar loi miliyóre Rohingyare repatriation goráileyo, ín honó guarantee nai, honó ama keñca no táibo. Yar age zulum goijjé endilla, Rohingya hoi mani nizai, ín sobut ókkol bekkún asé. Hoto din dilla zulum goríbo de. Kiyólla hín Sinar andare, Raciar andare. Ére honó UN no táibo, Amerika no táibo. Tará gedi gabe gorí nile hín dui din bade asé, fúnor tola diba laibo. Rohingya hoto zulum goríbo. Yiánor honó giya nai, guarantee nai. Buijjó né? Ama keñca no táibo. Tóile Amerikaye zeddúr goríbo, yián de asé, kúla damaga de duniyai de hát loi goríbo de tolla, yián ekkán ama keñca hoto zinis yián táibo. Foila cúrur maze soya. Amerikaye zenná gorí zar, yiánor maze Rohingyar zodi repatriation gorá dóile, Rohingyare Rohingya hoiyóre mani diya foribó. Rohingyar hók zeddúr mari goijjé, gunari diya foribó, hótifuron diya foribó. Rohingyar mumkin ar zulum gorí no faribó. Baade yó, Kúla damagar lungcóginor torfóttu security diya foribó, safety diya foribó, hotá yián beci muhim. Yián gom gorí fúinno. Rohingyare repatriation Amerikar andare goráile, kúla damagar andare goráile hodún faida sóiye Rohingyalla. Ek nombor maze Rohingya hoi yián koumi nam, yián diya foribó. Mog ók, Borma ók. Añí Mogor uzu no zai, Bormar uzu no zai. Aijjó dibo hár yián clear nor. Andaz buzá zadde Mogore dibo. Kiyólla Mogor átot lowa foribó. Min Aung Hlaing ore hon átot loi no fare, Min Aung Hlaing Sainar fúañti, Raciar fúañti etolla. Añár buzá mozin Mogor átot loibo, Mog bagire átot loibo. Loileyo, Rohingyattu añárattu Rohingyar hók fa foredde. Tóile, foila cúrur maze Rohingyattu faida sóiye. 1000 motto tará inkar gorók goi. Rohingya no, añár decót Rohingya nai. Tar bafottú domani za foribó. Amerikar de UN di aile, ehón de dekí dite aiye. Ar e committee yó banar sóiya. In hás Rohingyalla. Hás Rohingyalla, ere budget banaibo, iba thiañ foribó. Mara buli to maribólla. Buijjó né, iín Amerikaye gorí aiyér. Tóile, foila cúrur maze Rohingyar faida sóiya. Rohingya koumi nam zena hárile yián diya foribó. Baade ítarare geddi gawe loiyóre de asé zin, wazahat goríbo, demand rakíbo. Rohingya ókkole hín fura goríyore Arkanor zominor maze, ere ekkán beci muhim demand asé, yián ki zano né? Safety, security hoóde zinis yián. Foittó kodomot, hár muúror maze Rohingya ókkole hoóde fúnor. Añárar safety, security táa foribó. Janor malor hefazot táa foribó. Tóile janor malor hefazot hone di faribó? Kúla damaga lungcóiye kounsir torfóttu diya foribó. Hotá buijjó né? Tóile Rohingyare zettót maze repatriation goráibo, hé, zedún demand asé, hé maniyóre, tóile ítarare safety, security dibolla, ere hono Bangladecó no táibo, ere hono Min Aung Hlaing ore no dibo, Amerika ó kúla damagar torfóttu dibo de. Safety, security íba de de hone, kúla damagar lungcói torfóttu. Tóile Amerika yián, Amerikalla buli beci dhoóñr ekkán rasta. sinaré norom goríbolla, golibolla, ekkán Rohingya ibá sabi. Mouka híba loi Amerika Arkanot goríbolla mouka faibo de yían. Te Amerika yían dekér, añár kiyal ammá yían añár buzá ya. Amerika yían dekér, ei hísafe. Tóile Amerika fouran zaiyóre asé, héçe hát diyói, dekór onora. Yían Rohingyalla bóli beci ekkán dhoóñr Allar niyamot en hoi añí. Amerika oinno mikká zendilla óibo, añáráttu añí yar age hoiyí. Oinno mikká mosola sóle añára ekká zani faijjum. Añára Rohingya koumottu Rohingyar mosola yían beci dhoóñr. Kiyólla Rohingya koum duniyar rasta rasta dor-bodor ói giyé goi. Buijjó né? Yían hál goríbolla bóli Rohingya koumottu beci dhoóñr. Yían beci dhoóñr muhím boinné. Añára koumi mosola, hókkor mosola, etolla. Oinno mikká gín añára itta sai no faijjum. Tóile Amerika mane añáralla bóliyore ekkán beci dhoóñr Allar niyamot yían buzí añí. Te yían zaré dibo dók. Militari hókumotor yían héto luwa no za, kiyólla militari hókumot Sinar fúañti, Raciyar fúañti de tolla. Ite Raciyar hotá de giya, Amerikar hotá de, Iunor hotá no fúne ite. Buijjó né, híyan eddur no óibo, añár kéyalor maze. Mogore de asé, honókkan gorí, Rohingyare Mogor átor maze dibo fán hén mikká lager. Toi dile yó añí yíanor maze hóraf no hoi kiyólla. Amerika yá de kúla tammagai dile Rohingyare, Rohingyar hók loiyóre dibo de. Eçe honó Michael Lal gal mari no faribó, Rohingya no en hoi no faribó. Buijjó né? Ín taráttu manai foribó. No manile Moge zennán saár yían hásil no óibo. Ín añárar murubbi ókkole yar age hoói diye, onora fúinno. Añárar Uciyó Mon sábe foittó ene muúr maze aiyóre online maze hoó Mog bagi ókkolore message ókkol de. Añí eçe torjoma gorí kissú di kissú no di. Hámica hoó Mog bagire message saiyó. Tuáñra zendilla Bútidongore kobza gorí ói somot Rohingya ókkolore genocide goijjó. Ín añárattu tuáñrattu sobut hate atto atto loira asé. Héndilla Aikkabore kobza gorí ói somot zodi tuáñra Musolman ókkolore, Rohingya ókkolore zendilla zulum goró, hínor tamu kamu, tamu yumu ta foribó. Ín tuáñrattu ódode miyó lai dóilla ICC, ICJ court or maze mujrim hísabe uçá foribó. Kiyá raikké Mog ókkol? Zodi hotá no mani goródde óile, tuáñra zennán soór, Moge, Cómponot dekór, Eimma dekór, yían honódino fura no óibo, hone hoódde, añárar Uciyó Mon sábe hoódde. Añí kissú kissú eçe torjoma gorí diyó, ar kissú kissú no di. Añí ítarar hotá hámaha fúni. Kiyólla hoibar né, murubbi ókkolor hotá, Rohingyar leader ókkolor hotá, Rohingyar activity ókkolor hotá, duniyaiye fúne. Bana eçe WhatsApp group no. WhatsApp group or maze ín añára onorar hotá fúne de. Hín eddur no za. Buijjó né? Ítarar hotá ín, ítara zin Rohingyar murubbi ókkole zin hotá hoó, ín duniyailla bóli, Mogolla yó, Bormalla yó, duniyailla yó ekkán message. Buijjó né? Te ítalla ítara ín fúne. Toi ítara, añí hás gorí Uciyó Mon sábe adde añárar kunesalo hísabe Abas Indiyat accíl. Buijjó né? Ar ín de asé, añí buzí de, incállah, biiznillah, e dóra ibár maze Rohingyalla bóli ekkán háir ói zai fare, bekkúne dua goró. Incállah, biiznillah. Arekkán hotá añí eddin onorare, mani, message ekkán añí hoiyum, yían no hoóir, hás gorí Uriyar fuaindor mutallek. Uriyar fuain Rohingya ókkol de inor mutallek añí ekkán hósusi ekkán aida asé, special ekkán asé message lamaiyum. Uriyar fuain Rohingya ókkol de talla. Tó buijjó né, ji, cúkran, salam alaikum.